بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Япэдощэж ди акъидэ дерсхэм иужьу الإمام الطحاوي رحمه الله أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэм щыщу къыхигъэщар Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм صلى الله عليه وسلم и гъусахэм сахьабэкӏэ дызэджэхэм хущытыкӏэ яхудиӏэн хуейра. Абы тӏэкӏу дыхыхьа, тӏэкӏу тепсэлъыхьа, иджыпсту тӏэкӏу къытедгъэзэжынщи, тедэӏуэжын. ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونصدق في حب أحد منهم، ولا نتبرأ من أحد منهم، ونبغض من يبغضهم، وبغير خير يذكرهم ولا يذكرهم إلا بخير. وحبهم دين وإيمان وإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. فنحن مثلهم صلى الله عليه وسلم يغسل والغاو أو تغنم وتتحكم فكر قولي ومن أقول تدوي يجمع من الشو سين راو زاو راو زاو نفرق الراو كيف نوجه كيف نوجه عبر هو تغنى الدين إيمان إحسان جش الراو تغنى جورهم منافقهم يجي يغني. Ара зыхэтхарэ пэублум де сахьабэхэм теухуауэ Тӏэхьауи رحمه الله къыджиӏэр. Мыр зэрыжытӏау акъидэм хигъэхьэн хуей щӏэхъуар Тӏэхьауи занщӏэу фӏэщхъуныгъэм епхауэ щымытми, фӏэщхъуныгъэ жытӏэмэ, акъидэ жытӏэмэ, тӏэ япэу къидгъэкӏыр дэ Алыхьыр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, мис а иманым и рукн къыхэщахьэра. Мыр абыхэм ящыщкъым дауикӏи. Ауэ итӏанэкӏи أهل السنة والجماعة езыхэм я бгъэдыхьэкӏэ гуэр иӏэжщ. Зы ӏуэху гуэрхэм ехьэлӏауэ, абыхэм ятемыхуэуи ӏуэхум къыхэзылъхьэ гуэрхэр щыӏэщи, къыхагъэщын хуей мэхъу. Хэтым де нэхъ ятемыхуэу зыгуэр къыхэзылъхьар жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэу къыхэзылъхьар шиитхэрэ нэхъ хэхауэ рафидэ жыхуаӏэхэр, рафидит жыхуаӏэра. Мис абыхэм жаӏам ипкъ иткӏэ ӏэмал имыӏэу тепсэлъыхьын хуей мэхъу. Къапщтэмэ, Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم и гъусахэм нэхъ цӏыхуфӏ зэрыщымыӏэр, нэхъ цӏыху пэжи зэрыщымыӏэр, нэхъ анэмэт зыбгъэдэлъаи, нэхъ дин зыхэлъаи, нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъаи. Нэгъуэщӏ щыӏэ. Пейгъэмбархэм яужькӏэ къакӏуэр а цӏыху лъапӏэхэра. Ахэм нэхъ лъапӏи, нэхъыфӏи пейгъэмбархэм яужькӏэ зыри щыӏэ. Ар цӏыху зэтетым, зи акъыл зэтетым, зытемыкӏам къыгуроӏуэ. Лейуи ухутепсэлъыхьын хуей. Ауэ зи акъыл зэблэшауэ нэгъуэщӏ дин гуэркӏэ къэхъуа е нэгъуэщӏ еплъыкӏэ гуэркӏэ къэхъуахэм я дей ар иджыпсту жытӏар зэгъэндзэкӏауэ щыт. Мис абы ипкъ иткӏэ аргуэру зэ ягу къэгъэкӏыжын хуей. Быдэу а фӏэщхъуныгъэр цӏыхум я гум хыхьэн щхьэкӏэ, зыми абы теухуауэ ахэр абыхэм я фӏэщхъуныгъэ къыхэмыӏэбэн хуэдэу, ямыгъэхъеин хуэдэу, ямыгъэсысын хуэдэу, мис апхуэдэу щытын хуей. Лъэныкъуэкӏэ а рафидит жыхуаӏэр щытщ, ахэр хэхауэ сахьабэхэм ящыщ зыбжанэ, Алий, Алий и щхьэгъусэ, и бын, мыкӏи сахьабэхэм щыщу цӏыху зытӏущ. Ахара Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم пэжу бгъэдэтауэ къалъытэр. Адрейхэм псори гъуэщауэ, адрейхэр псоми нэгъуэщӏ дунеягъэ ӏуэху зэрахуауэ, мис апхуэдэу, мис апхуэдэ хьэдэгъуэдахэхэр къабгъэдокӏ. Абы я пхэнжу зыщӏыпӏэкӏэ зыгуэр езыгъэлей щыӏэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу мыдрей лъэныкъуэмкӏэ абы и пхэнжу езыгъэлей щыӏэ хабзэ. Мис ауэдэу сахьабэхэм я теплъэ мыхъуу зы гуп зэрыщыӏэм хуэдэ къабзэу, кӏуэ сахьабэхэм щыщу хэзыгъэлъыпӏыкӏ. Егъэлеяуэ ӏуэхум бгъэдыхьэ, мис а Алий, Алий и гъунэгъухэм ауэдэу дахущыт зэрыщыӏэм хуэдэ дыдэу, сахьабэхэм я теплъэ мыхъухэ псори, псори зы матэм изылъхьэ цӏыхухэри щыӏэ, мобыхэм жаӏам и пхэнжу. Ахьлу суннэ уал джамаа ику иту ӏуэхум сыт щыгъуи зэрыбгъэдыхьэр, мыбдеж жиӏар сыт? Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, и гъусахэр фӏыуэ долъагъу, ауэ а лъагъуныгъэм егъэлеиныгъэ хэтлъхьэ. Мобыхэм зэращӏам ещхьу, Алий яӏэтым яӏэтурэ, уеблэмэ бегъымбарыгъэм щыщ зыгуэр бгъэдэлъу пӏэрэ? Жигъэӏэу, уеблэмэ абы и щхьэжкӏэ яӏэтауэ мис апхуэдэ гуэрхэр зэхыбох, я тхылъхэм иту къокӏ. Ара мыбдеж ауэдэу щӏыжиӏэр. Ауэдэ дыдэуи уала натэбэррэӏу мин ахьэди минхум. Дэ абыхэм ящыщ зыгуэрым теухуауи дэ абы зыри худиӏуэхукъым, жытӏэ. Ар щӏыжиӏэр а рафидитхэм яӏэщи ара ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ. Алий, радиаллаху анху, фӏыуэ плъагъуу щыту щытмэ, адрейхэр фӏыуэ умылъагъуу щытын хуейщ жаӏэ сахьабэхэм. Уэ Алий теухуауэ уи лъагъуныгъэр пэжмэ, адрейхэм теухуауэ ахэр фӏыуэ умылъагъуу щытын хуейщ. Дэ ауэдэ дигу къэкӏыххэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, атӏэ дэ псори фӏыуэ долъагъу, ауэ егъэлеиныгъэ ӏуэхум хэтлъхьэкъым. Уэнубгъиду мэн юбгъидухум. Ахэр жагъуэу зылъагъур дэри жагъуэу долъагъу. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэ, дэ ахэр фӏыуэ щӏэтлъагъур сыт? Ахэр Алыхьым фӏыуэ илъэгъуащи, Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм фӏыуэ къилъэгъуащи, пэжу бгъэдэтахэр. Абы ипкъ иткӏэ тлъагъурэ, ахэр жагъуэу зылъагъум, мис ахэри я жагъуэра, иджысту жытӏахэри, ахэр жагъуэу умылъагъумэ, а фӏэщхъуныгъэр тэмэму бгъэдэмылъура. А псом ипэ къихуэу сахьабэр езыр зиӏысыжыр псоми къыдгурыӏуэу дыщытын хуей. Нэхъ зэпкърыхауэрэ тепсэлъыхьа сахьаби жиӏэу щытмэ, и гъусэ жиӏэурэ нэхъ хыхьэри хэмыхьэри абы нэхъ къыдгурыӏуэн щхьа сахьабир ар Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам зылъагъуу, абы хуэзэу, ар зи фӏэщ хъууэ, а фӏэщхъуныгъэм тету дунейм ехыжара. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам хуэза. Ауэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам хуэзауэ куэд щыӏа, ауэ я фӏэщ мыхъуауэ. Аращи, и фӏэщ хъууэ щытын хуей, а фӏэщхъуныгъэм тетуи дунейм ехыжауэ щытын хуей. Абыхэм ящыщ зыгуэр къэту щытмэ, ар сахьабэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Мащӏэми, куэдми, кӏыхьми, кӏэщӏми, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ӏущӏа къудейуэ щыту щытмэ, абы жиӏауэ зыгуэр къимыӏуэтэжамикӏи, ар сахьабэхэм хабжэу ара ауэдэ цӏыхур. Кӏуэ, дауикӏи, сахьабэхэр куэду зэхедз, япэу диныр къэзыщта, иужьу диныр къэзыщта, нэхъ гъунэгъуу алейхи сэлату уэсселам бгъэдэта, Зэзэмызэ ар зылъэгъуа, нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, зи щӏэныгъэр нэхъ мащӏэ, мис апхуэдэурэ зэхедз ахэри, ахэри къыдгурыӏуэу дыщытын хуей. Ахэр псори зэгъусэу зэщӏэкъуауэ зыри хэдз щымыӏэу фӏыуэ тлъагъуу щытми, ди лъагъуныгъэри, я пщӏэ хуэщӏыныгъэри зэхэдзауэ тӏэкӏу дыщытын хуей, щхьэж езым къызэрилэжьым теухуауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а нэхъыфӏу ауэдиз гугъуехь ӏуэхум езыхьэлӏам хуэдэу мыдрейри къэдбжу щытмэ, а япэ ищам а нэхъыбэ ӏуэхум хэзылъхьар дгъэпуда хуэдэ мэхъу. Ара? Нэхъыбэ зыщӏам нэхъыбэ пщӏэ игъуэтын хуей. Сахьабэхэр ауэдизкӏэ псэемыблэжу диныр мы дунейм здынагъэсыфым нагъэсыну хуейуэ, мис апхуэдэу. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам псэухукӏэ бгъэдэтахэр теубгъуауэ, дунейм зэрехыжу акӏэ-мыкӏэ зытраугуэша а зэхахар я ящӏэр цӏыхухэм кърагъэщӏэну. Я лъэ здынэсыфым нэса, уеблэмэ ди щӏыналъэми къэсахэр. Мыбы нэхъ къихьахэу мы Кавказым нэхъ зи цӏэ къыхэщхэм ящыщ сахьабэхэм щыщу Суракъэ ибн Амр. Суракъэ ибн Амр. Ар я нэхъыжьу, я пашэу къэкӏуахэу щыта. Ар дунейм ехыжа иужькӏэ Абдуррахьман ибн Рабиа жери, мис ар нэхъыжь ящӏауэ щыта. А зэманым ирихьэлӏэу мис мыр нэхъыжь ящӏащ жиӏэу тхылъхэм щӏыпӏэ зыгуэр къыщыхэщу щытмэ, а нэхъыжь ящӏар сахьабэхэм зэращыщыр пщӏэн хуейщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Ибн Хьэджэр куэдрэ къыхегъэщ ар. Мыуэдэр пашэ ящӏащ жаӏэу зэхэпхмэ, занщӏэу зэгъащӏэ ар сахьабэхэм зэращыщыр, жиӏэу. Сахьабэхэм нэмыщӏ, абы ахэм щыщ псэууэ нэгъуэщӏ пашэу ягъэуву щыта. Ахэрат я дзэ пашэу щытар. Сытми мыбдеж къыщихьам щыгъуэ ягъэгузэвахэу щыта. Мыбы а зэманым хэт нэхъ тетыгъуэ зиӏэу щыӏа? Кавказым нэхъ уей-уей жезыгъэӏэу хэт щыӏа? Адыгэхэра? Адыгэ жиӏэу къыхэщым. Хъэзарэ, хьэзэрэ жаӏэу зэхэфха? Мис ахэрат абы щыгъуэ нэхъ утыкум итри. Сахьабэхэм я хъыбар щызэхахым, сахьабэхэм мэлэӏичхэр ящӏыгъуу, абыхэм ящыщ зыри мылӏэхыу, пхуэмыукӏыну, мис апхуэдэу фӏэщхъуныгъэ яхэӏуауэ щыта, абы игъэшынауэ щыта хуабжьу а гупыр. Игъэшынэри абыкӏэ къатекӏуауэ щыта. Иужькӏэ андез къищтэну нэгъуэщӏу а гупым хэт зыгуэр ӏукӏати, щэхуу зыгуэр къэтӏыс, къэтӏысри иукӏауэ щыта. Мис абдей къащӏа мыхьэри букӏ мэхъу сэ жаӏэри, итӏанэ нэхъ къытегушхуэу щӏадзащ, жери мис апхуэдэ хъыбар гъэщӏэгъуэн къыхощ. Сахьабэхэм щыщу нэхъ цӏыхуу Сэлман аль-Фариси, Абу Хурейрэ, аитӏури мыбы къэкӏуауэ щыта, мыбы нэс къэсауэ щыта. Ауэ ахэм ягъэзэжауэ, мыбдей къэнауэ зы гуп щӏалъхьэжауи къыхощыж. Мис а Суракъэри абыхэм ящыщщ. Ибн Хьэджэр, рахьимахуллах, абы сахьабэхэм ятеухуауэ тхылъ гъэщӏэгъуэн иӏэ. Аль-Исабэ жери. Мис абы и пэублэм и дей къыщыхегъэщ Ахьлу Суннэ уал Джамаам сахьабэхэр псори цӏыху пэжу, цӏыху захуэу, зы цӏыкӏукӏэ шэч къахуэмыхьыну я пэжагъым теухуауэ, мис апхуэдэу псори апхуэдэу къалъытэ, жерикӏэ. Абы теухуауэ нэгъуэщӏ жызыӏа зыри щыӏэхым. Аль-Хъатиб Аль-Багъдади жери щӏэныгъэлӏышхуэ, хьэдис щӏэныгъэлӏ, абы и псалъэ къехь, мис мы аятхэр, мы хьэдисхэр къыпхуэмыбжыну апхуэдиз куэд щыӏэ сахьабэхэм ятеухуауэ. Мис ахэм къарыкӏыр сыт? Ахэм къарыкӏыр ахэр цӏыху пэжу, дзыхь щӏахуэмыщӏын зыри яхэмылъу, Аллаху Тэхьэлам езым абыхэм я цӏэр апхуэдэу къыщыхигъэщакӏэ, абы иужькӏэ уей мыр цӏыху пэжу щытам, мыдрейр пэжу щытакъым жыпӏэу убгъэдыхьэну апхуэдэу зэхэбдзыну апхуэдэу ухуитыжкъым. Хэт абыхэм я Аллахьым иужькӏэ хэт абыхэм ятепсэлъыхьыну хуитыр? Мыдрей цӏыху къызэрыкӏуэкӏхэм ещхьу, мыдрейуэ хьэдисхэр къэзыӏуэтэжахэм ещхьу абыхэм убгъэдыхьэнкӏэ ӏэмал иӏэххэкъым. Уеблэмэ Аллахь Тэхьэлам апхуэдиз аят и дей къикӏыу ди дей къэмысатэми, а сахьабэ лъапӏэхэм я дуней тетыкӏа плъэгъуатэмэ, абыхэм я хъыбар зэхэпхыжатэмэ, Ахэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыбгъэдэтар, хиджрэ зэращӏар, гъэзэуатхэм зэрыхэтар, диным къызэрыщхьэщыжар, я пси, я мылъкуи зэрыщымысхьар, уеблэмэ мыр фӏы дыкъилъхуа е мыр дэ къэтлъхуащ жаӏэу ауэдэу ӏуэхум бгъэдыхьу зэрыщымытар, атӏэ диныр псоми и лъабжьэу, пэжагъэр псоми и лъабжьэу, захуагъэр псоми и лъабжьэу зэрыщытар. Мис ахэри нэгъуэщӏхэри нэгъуэщӏхэри ӏуэхум хэплъхьэу щыту щытмэ, абы иужькӏэ сахьабэхэм теухуауэ шэч лъэпкъ къыщӏэпхьыжын щыӏэ. Абу Зургьэ ар-Рази жери хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ абы сыт жиӏэр? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусахэм ящыщ зыгуэрым зыгуэр хуэпсалъэу, зыгуэр жиӏэу зыгуэр зэхэпхыу щытмэ, ар зэрызиндикъыр зэгъащӏэ, жиӏа. Зиндикъыр диныншэра, дин зыхэмылъыхэра. Сыт щхьэкӏэ? Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, бегъымбарыр хьэкъщ, саллаллаху алейхи вассалам. Къурӏэныр хьэкъщ. Къурӏэным къыщыкӏуари хьэкъщ. А хьэкъыр дэ дыдей къэзыгъэсыжар сахьабэхэращ. Иджы мис а сахьабэхэм яхуэпсалъэм жиӏэну сыт зыхуейр? А Къурӏэнри суннэри пэжкъым жаӏэнуращ. Абы щытмэ укъэзыхьыжахэр цӏыху пэжкъым. Аращи, мис ауэдэу ӏуэхум бгъэдыхьэ цӏыхухэр езыхэр цӏэ гуэр яфӏэпщыну, езыхэр мис ауэдэу закъебгъэщӏэжыну нэхъ яхуэфащэ, ахэр зиндикъщ. Сахьабэхэм теухуауэ зэрыжытӏауэ аят куэд къэкӏуа, хьэдис куэди къэкӏуа, а хьэдисхэм я нэхъ нэхъ нэрылъагъуу щытхэм ящыщщ Аллах, Аллах фи асхьаби, си асхьабхэм теухуауэ фысакъ. Ахэр нэщэнэм хуэдэу къэвмыгъэсэбэп. Фахуэпсалъэу зэщыр, фи псалъэр абыхэм яхуэвмыгъазэ. Ахэр фӏыуэ зылъагъур, щӏилъагъур сэ сыкъелъагъури аращ. Ахэр жагъуэу зылъагъур, щӏилъагъур сэ жагъуэу сыкъелъагъури аращ. Ахэм зэран яхуэхъур, сэри зэран къысхуохъур. Сэ зэран къысхуэхъум, Алыхьым зэран хуэхъуращ. Алыхьым зэран хуэхъур гьикъаб ӏэмал имыӏэу къытрилъхьэну, тезыр ӏэмал имыӏэу къытрилъхьэнущ. Ибн Хьэзм, мыхэр псори Ибн Хьэджэр и тхылъым къыхегъэщ. Ибн Хьэзм сыт жиӏэр, рахьимахуллах, сахьабэхэр псори жэнэт ӏыхьлы хъунущ. Абы шэч лъэпкъ хэлъ. Щытмэ, мыращ жери аятхэр къехь. Фэтхьым ипэ щыӏахэри, фэтхьым иужькӏэ щыӏахэри, псори Алыхьым жэнэткӏэ къигъэгугъащ жери хэтщ. Фэтхьыр сыт? А? Фэтхьым сыт къикӏыр? Иза джаа насруллахи уал фэтхь сыт къикӏыр? Текӏуэныгъэ сыт зищӏысыр? Меккэ къызэращтэжар е Хьудейбием дей къыщыхъуарэ абы ипэ къихуэу. Зыри къыхэдгъэщыжын Ибн Хьэджэр и псалъэ. Сахьабэхэр ахэр куэдрэ и гъусами, алейхи сэлату уэсселам, мащӏэрэ и гъусами, зыри уеблэмэ къыбгъэдамыхами, ӏущӏа къудейуэ щытмэ, а закъуэм къыхэкӏыу, а закъуэм къыхэкӏыу пщӏэ лей хуащӏу щыта, ар ягу, я псэм хэпщауэ, я лъым хэту щыта, уеблэмэ езы сахьабэхэм, нэгъуэщӏ сахьабэхэм ятеухуауэ. Мыбдеж хъыбар гъэщӏэгъуэн гуэр къеӏуэтэж. Мис ауэдэу сахьабэхэм хабжэу, ауэ ауэдэу ямыцӏыхуу зыгуэрым щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏати, ар Умар жраӏэжауэ щыта, мыра моду моду ищӏа, моду жиӏащ жери. Арати, Умар лӏо жиӏауэ щыта абы щыгъуэ. А зи гугъу сщӏыр Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, и гъусауэ щымытатэмэ, жиӏа, сахьабэхэм ящымыщатэмэ, сэ нэгъуэщӏут жиӏа ӏуэхум сызэрыбгъэдыхьэнур. Арщхьэкӏэ ар Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, и гъусахэм ящыщщ жерикӏи, абдей щиуха. Абдей щиуха. طيب.